Lub no yog lub ua naj mo tuaj exercise na, yog tsis mus tom teb ces ua qhov no xwb. Nyias yau txug nyias yau ua heev kawg. Yog vas thij 5 ho lub 10 hli ntuj, zoo sab kws kuv tuaj txug ntawm tij laug Txawj Kuam no ho ntev hnub no tij hab, tij Kaub hab tij laug Kaub peb sawv dlawg nyob ntawm no, nws kawm tij ob tug npaj nplua mov no rua peb noj taag tes ib plag tes tij laug Kaub hab tij Puab Xaa kuv moog ncig nyob hoo lawm ho. Peb tuaj noj tes noj li nuav le na, tuaj tim Meskas no tes ntsug li twg noj mov los noj li nuav le. Muaj nqaj muaj zaub muaj ub muaj nuav ntau kawg le, yeej has tas ua li tej laug has kom muaj puas tsaav puas yaam le na, muaj puas tsaav puas yaam noj tsis taag le ho. Tuaj nyob tim nuav tes noj li nuav le, kuv xaav tas ntshe kuv tuaj nyob ib ntus tes ntshe kuv yuav tsog le hab ho, kuv yog nyob tsis ntev tes yeej yuav tsog tsis tau taug na. Has li nuav ho, zoo sab kawg le tuaj tim nuav tes peb noj peb haus li nuav le na. Nws kawm muab thaiv li nuav lug rua peb cov phooj ywg los peb sawv dlawg tau saib tas kuv tuaj tim nuav tes kuv tuaj ntsug cov tij laug puab noj mov li nuav ho. Hnub mo no na, mo no yog lub 9 hli vas thib 5 xyoo 2022 tes Tshuas Pov tuaj txug nuav, Tshuas Pov tuaj saib peb no tes mo no nws yuav rov qaab mus rau California na, tes peb noj ib qho mov no ces cov mov no muaj ib, cov zaub cov mov no muaj ib txha yog ob qho puj ua, tab sis muaj ib txha yog yuav na, cov no nqig no yog yuav. Tab sis cov pawv tag quav ab kws kuv tsis muab coj tshab thaub, nej tsis muab tag quav ab los ua tau ib tag quav ab, cov quav ab quav ab muas lwj, tsis tau thaub quav ab muas lwj. Tshuas Pov muab tuaj kuv muab thaub ib noj yuav nyiam noj kawg tab sis yuav moog ub moog nuav tes yuav moog cov mo no yuav rov qaab lug no yuav moog tsev tes yuav rov qaab lug tes muab thaub noj tab sis tshuav tag quav ab na. Zoo siab ntau na, zoo siab ntau los koj tuaj los koj tuaj ib nyuag plag xwb ces peb tsis npaj tau ib pluag mov rau koj noj los coj koj mus noj los tig rau ub rau no xwb los txhob tu siab na, txhob tu siab, mo no tes koj noj mov kuv ces zoo siab ntau na. Zoo sab xwb, zoo sab xwb, tuaj kuv sawv dlawg hab, tuaj sawv dlawg sawv dlawg noj noj le kuv, le kuv tej zag kuv tsis tuaj tes xyov mej puas yuav npaj li no rau mej noj hab le kuv, kuv tuaj tes mej thiaj npaj tes tej zag ntshe tub taab taab kom cov nam tij sawv qhov dlawg le hab, kuj ua tsaug ntau. Peb tes peb yeej noj li no, koj tuaj los yeej noj, los tsis tuaj los yeej noj li no xwb. Koj xav thaij koj coj lug thaij kiag kom twb tib cov nrau no ib lwm no koj. Li no xwb, thaij thaij tso xwb. Rov qab tuaj coj yawm kwv tuaj tim Thaib teb tuaj na, yawm rov qab rau California ces hnub no coj yawm tuaj ncig ntsis ntawm no, tuaj saib yawm txais, saib tej nqos tej lub thaij tag tau li na, hnub no yog lub 9 hli, lub 9 hli vas thib 5. Tej mus ywj tej no thaij tau ntau zoo nkauj kawg na, hnub no ib chim tsaus ntuj ces yawm rov qab moog, coj yawm tuaj ncig ua si ib plag no. Chim no yi nto rau xab ob lawm na, yi nto xab ob saud no ces thaij no nyob xab ib os. Ces yog tej khoom pob muag, khoom tsi khoom tsho, khau, yos hav zoov, noov ntseg tej ntawd na. Ces qhov no yog qhov pas taab kuv twb thaij thaij lawm hab, tab sis kuv nyob huv thaij tuaj xwb. Ces tam sim no ho nyob sau no thaij rov qab rau huv na. Tus no mas yog dlais tag tag os. Tus no luj txaus lawm, tus no, tej luj no txaus lawm. Ntshe tus tuab neeg kws tua tau tus dlais mas, ntshe tus tuab neeg kws, cov no, tus no mas ntshe tus neeg tua tau tus no mas ntshe tshee txaus li lauj. Tam sim no tua tej mus lwj tej ub tej no tuaj nyob sau tej ntse pob tsuas saum no li na. Cov tsaj no nws yog has tas yog sai los tsis yog, tas dlaab tsaj tsis yog, sai nws yog nws tsaj dlaab tsaj, tab sis cov no sib ntsau mas puab yeej sib ntsau tag li, ib tug tuaj tod ib tug, ib tug tuaj tod tuaj mas mam li tso kub taub lug sib, tso yaaj, puas yog yaaj hab? Txhob tso yaj mus. Ces yaj kuv ntshai nws cov kub ntev ntev lawm. Cov no yeej nyob tsoob zeb tsoob tsuas, nyob pob zeb pob tsuas li no hab, nyob li sai hab, kuv cov no ho tsis yog sai na. Peb teb chaws tes cov nyob pob zeb pob tsuas tes thaj yog sai xwb, teb chaws no tseem tseem sai los tsis. Kub sai no. Peb nyob teb chaws Nplog kuv twb tsis tau tua tau sai tsis tau pum li, dhau pum puab tua tau ib tug xwb tes dhau los tes kuv twb tsis pum li os. Tej no yog phom na, cov no yog phom qub xwb. Phom ntau li ntau li cov no, tab sis cov no yog phom qub xwb, luag coj mus tua ib nyuag lim ib lim tes luag muab rov qab rau mus rau pauv dua. Cov phom npaws qub phom xwb, cov no yog cov qub xwb, cov tshiab nyob ntseeg na. Zaj no rau tod yog phom tag nrho, phom ob tug no yog kaug ntxhw na. Phom ntau li ntau xwb. Zaj no rau ntseeg yog phom tag nrho na, phom tua mus lwj, phom tua ub tua no, phom ntau npaum no teb chaws no. Twb tau mus lwj los puas muaj tau muab coj dai rau no. Zaj ntseeg ua yog phom tag nrho. Tej no yog mus txwv xwb, mus txwv phom xwb na. Cov no yog cov khoom kws ua taub hau mus lwj, ua tawv mus lwj thiab xwb, tsis paub nws ua rau online rau dleb los tej no twb muaj tab sis na. Tsis tau tuaj ntshav xwb, tej no muaj ntau li. Kuv tsis kiv, kuv ua rau online twb kim tsis npaum no, kuv yeej tsis tau mag qhis qhov nqi xa xwb. Ces no ob tug tsuv no tus zebra na, tus txaij no hu ua zebra na, ob nam tsuv no tsuv tag tag os, tab sis tej zaug thaum ub nws kuj tsis tus li no, tab sis mas qhov no puab muab coj los tus li no xwb kuas ob no yeej tag tag na. Tsuv tag tag no. Qhov ntawm no los yog mus lwj, no yog ntxhw na. Ntxhw tuaj kaug ntev kawg na. Ntawm no yog twj kum na. Leej twg xav muaj nyiaj muaj no xav muaj moo ces tuaj nrug tus twj kum no thaij duab na, kuv tseem mus nrug twj kum thaij duab, tus no yog twm xwb, twm qus twm rog ua xwb. Tau los. Hnub no rov qab tuaj txog no tuaj thaij duab nrug tus twj kum no na, twj kum no tus kub ntev tus twj kum tag na. Leej twg xav muaj nyiaj muaj moo muaj ub muaj no ces tuaj nrug tus twj kum no thaij duab xwb, tes tsis txwm li cov qub twj kum kuv pab xa nplog teb tuaj thaij teb tuaj cov dlaag tuaj tus no tag os, tus no tsem twj kum no ces tuaj tau tuaj no, tus no cov nam twm qus xwb. Tus no tseem twj kum no puab tsis pub yus kov hab yog kov.